Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nas daw dalindon kan Ruben no apay nga masideg nila kay Ignas iti ayan dagiti soldado. Nakunamot nila kay Ignas kini Pangulo Baltasar nga awanen ti rumbeng a pagdanaganda. Gapot kakadwada dagiti soldado a makirangat. Iti daydamit lagun daway nasiputan ni Lindon ti panaglibas da fortesa ket sinurot na. Iti sana nagbayag. Simurot mutlan ni Ruben tapno protektaran na ti kabsat na. Iti sabali abangir madandanagan ni Diana, Celia, ken baket ansing iti may padpadamag iti radyo kon TV nga da mapaspasamak agubat iti nasaunga ili. Kabayatan na, madamapay lang nga makirangranget dalinton. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Patay ka! Antay mo kam. Nasulan ka! Dahil titigantar! Tiri-tirit ni tangad mo! Manong Lindon! Nasaktan Kunglag ka, Ruben! Manong Lindon! Ayop ka, Fortesa! Ruben! Insang gamti bagim Manong Lindon! Imbis siya kumati na paltugan! Adari mo adara iting iwat mo! Jakat amatay ka, Manong Lindon! Ops! Ba't ka kanyak? Aglibastan! Jak, kabalanan si Magnapay, Ruben. Patayem ni Fortesa. Manong Lindon! Ikarem, patayem ni Fortesa. Ading ko. Wen Manong Lindon! Patayak tiyawan ang bain na Fortesa! Manang, pangasim, lumaban ka. Saan arumbang amatay ka? Panawan ako, Ruben. Di nakasyan. Saan ang mabalin na panawan ka, Manong Lindon? Saan ko makanatagkan ti ulong, Ruben? Pumanaw ka. Panawan na kon dito eh. Patayam ni Fortesa. Talaga saan kayo agsardeng amang palpaltog ka na kami ayop kayo? Matay kayo amin! Di ka nagtaktakpay, Ruben. Panawan na kon. Tapnosan ka may sagmak. Di ka mabalin na panawan, Manong Lindon. Noon niya tinaramid mo, hindi kanyak. Isumot ka ramidak itakan ka. Uy ka, bagkatan ka. Aging ka iti kabalak. Napaltugak ni Lindon, kahit sigurado ka natay itan tiyawan ng bain. Kunak lagi din no nasiglat na kitiyawan ng bain. Agpatinggamad lagayam ti kabailanda. Aja ti aramidan tayo itabig, boss. Palawlawan tayo tayan da Ruben. Kahit patayin tayo na kitiyawan ng bain. Big boss, aglibasan da Ruben kan Lindon. Aja pala tararamitin nyo. Pakamatan nyo ida iti bala. Nas ka na makadayutan, Manang. Pagkatan ka, aging gaitik, kabalak. Ibaba na kon, Ruben. Delikado da ito yung nararamidam. Agpatata. Amay sagmak no dinak denggan. Nakaroti pa nakapantog mo. Manang, nas ka na mayadayo ka iti ayan nagiti ka puso. Nagtiyawanan pa ito. Palpaltog yung tatan. Karantingak, di magnanghaw madayo. Oops! Matumbatan mo nang. Pasensya ka na. Nawanog ka na. Ruben. Imbagak mat panawan na kon. Sana mapalin. Talo ka busor ti agturong dito yanta. Ket adda imot dabo na nga. Anya? Asidagtan. Siya kung ti makamukha kada. Lumaban kami! Kapoy mo pasagod, tibunan ko! Di kaya agpaligi ka na kami. Huwag awak tibunan nyo. Patay kayo kakapsat. Ikarigatan miti lumaban ka na kayo! Siya pisangon nyo! Ayop kayo! Saan nyo ang may nagbat na itibunan nyo? Mutoy na tabunan mo! Iwag-wag ko kan katibunan! Patay kayo, Natayin na gititim harupanong.
Ruben. Lumaban ka, Manong Lindon. Di mo itulok, amatay ka! Agigat ka balak ti lumaban. Lumaban ako. Tumarup manan dagiti kalaban, Ruben. Awanan ti agpapaputok. Naibus nga tan dagiti kabusor. Nakapwesto pa'y laang dagiti soldado. Agpalpaliiw da. Apay ajak makita da Ruben ken Lindon. Sa dino nga tanti ayan da. Awan mat ni Fortesa dito'y hideout. Nalabit nga iso ti sinurot da Ruben ken Lindon. Sa pulak ida. Jak baybay ang dagiti kakaanakak. Madama pala ang tirangat iji kabangi-banga ili, Senyorita Diana. Manang ansing. Wen, manang Celia. Nangag ko itay iti radyo. Asino nga ta dagiti agrarangat? Hoy, saan nga ta ada Ruben? Lindon ken Ignas ti makirangranget. Sigun iti damag, soldado ken pulis ti nagresponde iti dayja lugar. Ante Ansing, apay an napauli magkamatan. Awan, Diana. Nalagip ko lang nilyon ni pagbaludan. Matay kayo! Asinagdala nga mang palpaltok ka na ta, Ruben. Aganat ka, ating ko. Labo-labo da ito Manong Lindon. Baka amuditan nun niya ti mapasama ka rata. Magtatuloy na si mga itinaglabangan daw! Kumulog ka, Manong Lindon. At tudon iti bala dito ayan ta. Itad mo kanyak ti may sangayigam. Ikarigatak ti lumaban, Ruben. Antoy, Manong. Ruben, daytoy ti tandaanam. Ipatpatak ka, kapsat ko. Di mo baybayan niyang kalignas. Kastamat ni Sinay. Di ka kumagsaw iti kasta, Manong Lindon. Saan ka matay? Agkakapsot ako na may karigatak ti lumaban. Anya ti kakautom iti bulsa. Rosary. Well, Ruben, insagot ni Sinay kanyak daytoy. Iput-ipot ko iti dakulap ko. Daytoy a rosary. Kabayatan ti panagpaltog ko kadagiti kabusor. Manong Lindon. Diyos ko, di nakambaybayan. Kinirupay nakapsat ko. Salakniban na kami. Kat paayam dagiti kabusor. Di mo'y palubos. Nga garit ti kinadakas dito'y rabaw ti dagat! Kawanan kayo, diba? Tumpanin, Manong Lindon. Manong! Manong Lindon! Dua adadakkel nga agila ti agam ampayag iti tangatang. Kat tikriko sanda ti tribo. Saan da pampanawan ti talaumi? Anya ti kayat asawan da ito eh. Agsinsin na runod ang agtaytayam. Saan da agsinsin? Dayjay, nagturong da iti dayta apaset. Sabalit agparparit na kanyak. Surutak tinapanandag iti agila. Nasiputak a bumabadan iti panagtayab da. Nagdiso dagiti dua adadakkel nga agila iti pansyon day di agila. Karkar na daytoy amo paspasamag. Nagamo dagita nga agila. Apay asaan da panawan ti pansyon day di agila. Naguni dagiti agila. Katuk-tuk-tukan dati simento ti pansyon. Kalaat ang nagtibayo ti barokong ko.
Adda nga tapakainaigan dagita nga agila. Kada Ruben kan Lindon. Jack, kabalanan, Ruben. Oh, Matayak dito yan. Isa panahon ako. sana mabalin manong. Naibusanak mo tinitibala. Duwatan ang matay dito'y. Huwag ka dumarap. Ang talinaan naglatan dito'y amay mo. Ruben. Araw ko pun ka manong. Tapno agamay ta matay. Ikaw gumam. Tagliwas. Sana rin nga amatay ka. Saan pa'y ating mayabdag iti agila itirabaw ti Panchon? Oh, talaga sa balit agparparik na kanyak. Madanag-anak. Kumusta nga tanti iraraot da iti grupo ni Fortesa? Oh, Jack may ladawan yan ti panagdanag ko. Anya ti kayat asawan ti panagdiso dagiti agila. Itirabaw ti Panchon day di agila. Milagro lagan. No ang biyag pa itay Lindon. Napurwak itay pinaltugak. Anya ti aramay na tayo, Big Boss! Sarupan nyo, kat patayin nyo itan. Matong tao, Big Boss! Daytoyem ti kanipusanan, dagiti anak ti agila. Anya pa'y natir aramida. Ating ko, pumanaw ka na. Umasidig dagiti kabusor. Uraan niya ti mapasamak. Di ka panawan. Agtignay kan. Makita kong dagiti kabuso. Nagturong dito'y ayanta. Basta di ka pang panawan, Manong Lindon. Namatay ka. Matayak matan. Anya? Nakasaganak matan amatay, Manong Lindon. No talaga. Apatpat ka na ka. Agtumpal ka. Di mo isagmak ti bagim, Ruben. Namataya ka. Mabayadak mo aminan. Nagbasulak. Uraan niya pa iti ipagbagama. Di ka pang panawan. Asitagan na dagiti kalaban. Pangasim. At aywan akon. Awanan ti laban ta, Ruben. Sa dino nga tanti ayan da Ruben kan Lindon. Apay ajak ida makita. Ha? Agturong matan da Baltasar dito'y kakaykaywan. Nagadudang umay dito'y. Dagiti laang ng soldado tinabati ang makirangrangat iti hideout ni Fortesa. Nabuwak dagiti bilit iti saan unay nga dayo. Kaya't asawan dayta nga adda ti tao iti dayta abanda. Surutak tinagtaudan dagiti bilit. Ruben, saan ko manatangkan ti ulom? Agpadatan na matay, no di ka pumanaw. Makigasang-gas at Manong Lindon. Protektaran ka. Aging gat si bibiyagak. Ruben. Basta di ka pampanawan. No da umasidag. Aramatek tigam-gam ko. Libatak ita. Ruben. Makamuditan. Basta lumaban at parakan ka, Manong Lindon. Uraan niya ti mapaspasamak. Agtali na edak dito'y abay mo. Asidagan. Dagiti kabusor. Huwag, Manong. Siya kung ti makamukadukada. Aramatek ti imukok. Nakita ko na may kilita! Oh my God! Oops! Palpaltugan datan. Awanin. Tigaway tagadakwad. Awanan ti bala ti paltog ta. Lindon! Ruben! Amok agay pusin ti balayo! Daytoyen ti kanipusanan nyo! Ayop dayta, Fortesa! Matay kayo ni talaglimbingan nyo! Siyak mismo ti bang patay ka na kayo! Gumlag kayo! At ang kabusor ng limlimay! Kunaknukan ni Busanan tan, Manong. Kalat nga da nagpaputok iti san unay nga dayo. Miyangkel ignas ti karangrangat na Mr. Fortesa.
naglambang adagos ni Fortesa. Iti sano nga tayo. Oh, kasano nga ta matulungak niyang kaligtas. Sana ka basta makapagtignay. Kaputawanan ti bala ti pantog ko. Umay ka Manong Lindon. Ikagumaan ta taglipas. Oh, Manong Lindon. Diyos ko, apayasaan mo tan nga gargaraw ni Manong Lindon. Nataisamot tan. Manong Lindon! Manong! Matay-ingatan ni Lindon. Gagayem, di uliwayan adenggen titalulangan na paset tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimod direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.